Taas kevadaeda tee on avand joobnud ööpikule. Siin vein ja roosid naeratavad ammu oodatule. Ta tuli lausus mulle kõrva sõnadeta keeles. Nüüd hetke naudi, läinud elu tagasi ei tule. Veini joosest roosi õite all on uni pikk. Sõpradeta kallimata kurv ja murelik. Ära ühelegi ütle seda salasõna. Õisi närtsin tulbile ja too tulevik. Nüüd iga õis, mis õitseb allikate algel, on nagu lille jume piiga laubal valgel. Sa ära talla nõnda südametult rohul, sest rohi kasvab neiu mullaks saanud valgel. Sa vaata, kuidas õite rüüsid puruks revib tuul, kui sa aias roosi ilust laul on ööbikute suul. Sa roosi varju hetkeks istu, sest on palju roose, nad mullast võrsunud ja mulda läevad sügiskuul. Me jäävas taevas hele tähekee on armastus, me õnnelinnu kõrge lennutee on armastus. Ei ole armastust, kui öövikuna kaebled, kui kaeblemata surma lähed, see on armastus. Nüüd vanast veinist raske kannu suusa päästab alla ja täida oma peeker, teine mulle täis sa kalla. Mu poeg veel enne, kui me kuskil vanas savikojas, kord kannuks saama lähme potisepa käte alla.